Okay, balik na kita digdi partner. Ay sa tuyang tema man giraray ngayon na pagkahapon iyo ang Nazareth Making Love Normal asin makakaibata si Father Numer Balmaceda. Good afternoon, Father Numer. Welcome po giraray digdi sa programang Usapang Pamilya with Jenny and Kuya A. Hello, good afternoon Jen and Kuya A sa gabos na nagdadangog sa DCGB sa Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po sa Indo Gabos. Okay, so thank you Padre sa oras mo ngayon na pagkahapon na although nga ni aramtan na medyo na pagalan si Father mag-connect sa tuya ngayon na pagkahapon ano. Garo dinara plus na nga ni si Padre. Sige brown out paano digdi sige brown out. Sige daguldol. Apek baka naman. Okay, sige. Dahil kita magparapahalo yan, no, partner, ano? Okay, so kasabago po, Father, na pag-urlay-ulayan ni ako nakasunod ka po kanina, no, kung nakadangog ka kasubago, na dakulaon daw po na bagay or nagre-reflect ang mga mahihiling ta sa lawgan harong sa tawong naka-star sa arong na iyan, no? And then inapot may kasubago si Kuya Noel kung ano ang first na mahihiling sa iyang harong. Ito nga ni po ang sinabi niyang altar. Baga nagsiserve da sa iya na reminder in times of mga temptations na agihan niya. Kasi we are just human, baga nga ni sabi, no? May mga kaluyahan na nangyayari. Baga nagiging reminder ito para sa iya na bako dahil kita nagsusolo, no? If ever may mga problema kita, nalilibong kita kung anong manggagibuhon ta, nagiging reminder da ito. Tangani na magiyahan kita sa tamang aagihan ta. Okay, so the question, Father, is paano po tabang ining mga religious images na igwa kita sa harong ta sa pagpatalubo kan pamilya? Aram mo baga dakulaon bagang tanda ang mga bagay na iyan dahil nagpapagirumdum bagayan sa tuya kan ladawan kan mahal na Diyos na namot sa tuya kasi nagdigtas sa tuya. Kaya nga ni ang tanda kang mga imahe ko nata igwa kita kayan sa tuyang mga harong tanganing pagirumdumon kita mapapadapit kan mga panuga na papagdanayon niya toan sa tuyang buhay sa karahayan asin sa kabanalan. Tanganing magampanan ta ang responsibilidad ta sa mga inintrust sa tuya kan mahal na Diyos. Subuhay kan mga tiniwala sa tuya kan mahal na Diyos. Kaya nga ni, that will be a constant reminder that sometimes nakakalingaw na kita, di ba? Pero pag nahiling ta iyan, minsan nakakaisip, ay, sala pala sa ginibok ko. Nakakulog pala ako. So, it's a reminder for all of us that even is a simple image, pero nagpapagirumdum sa satuya, ang mga ladawan na iyan, kan karahayan, asin pagkamot kan Diyos sa satuya, na iuman ang pinanugaan ta, na gigibuhon ta para sa mga taong tiniwala sa satuya nin kagurang. Yes, ano? Constant reminder, di ba? Pareho naman kay Kuya Noel, nagre-remind sa iya, constant reminder. Okay, ibig sabihin, Father Numer, kapag warang mga arog kaayan sa tuyang daw kang harong, prone kita sa mga temptations? Even may dai kakaiyan o wara, we are always prone to temptations. Okay. Because we are living in a world wherein it is in an imperfect world na digtaan na ini kang kasalan. So naturally, ang temptation siya onyan permi. Even Christ was tempted, di ba? Even Christ was tempted. But the question is, ang tanong lang, gaano ka-faithful doon sa pigkakaputan mo, pigkakaputan mo sa mahal na Diyos. 'Di ba? Kasi aram ta na ang Diyos katabang ta, katuwang ta sa paggiya sa satuya na makagimo kita ning karahayan. That we are aspiring to become holy and to become perfect. So these are the roles that nilaladaw sa journey niya to sa kinabanay ni. Ini ang purpose ta, inihinguwatan na makaduman kita, magtalubo kita sa karahayan asin sa kabanalan. So a temptation will always be there. But ang pinakaano lang kayan, gaano kasarig ang pagtubod mo asin pagtitiwala mo sa Diyos, tanganing ika magdanay dyan, maging maimbod
maging faithful sa mga bagay na sinumpaan mo sa Diyos. Okay. May mga makaulok sa ng istorya. Ako minsan personally na naaagihan ko partner Jen, the father, na may mga sa mga teenagers baga nagraralakaw-lakaw yan sa Okay. kung saan halimbawa sa mall Oo. siging kararaw ka yan kaya ko ano tapos once baga in just a blink of an eye Oo. ma-realize ninda na nasa hampang pala sindakan altar na minsan ala ka ngayon nailing ka ngayon ni Lord talagang magiging reminder baga sabihon ta na nga ni na di ko tig-iisip na apod gani o baka pig-iisip ko na kumbaga apod gani coincidence lang na magibo ka kalokohan makaraw kita tapos naiisip ta na bigla kapag kiling tayaon pala may altar pala diba sa pigkakaroon ta kumbaga nagiging talagang reminder para sa satuya gabos ining mga images especially pagyaon sa Laogan Harong. What about naman Padre duman po sa mga religious images like rosary, Bibles, so mga imahe, mga images na nakalaag sa Laogan Harong na daipo na pig-aral pugna, Di pigagamit. Naka-display lang. Opo. O, ano po ang mga dapat na siguro kung magibuhon kan na mga naka-star sa Laogan Harong diyan po sa mga bagay na arugayan. Aram mo baga, pag ang sarong tao baga, something na mahalaga sa imo, it will always give value. Di ba? Halimbawa, for example, may namutan ka, tinawan kang picture, napakahalaga yan sa imo. Yes. Di ba? Tamanon mo. Everything that is special and has value to you, you will keep it safe. Di ba? Papahalagan mo yan. You will treasure it. But pag may mga bagay na iyan na inalpog na pinabayaan mo na, meaning garo day na sa imong halaga, Opo. then it say, di ba? Siring ka yan. And what will happen? So you lose your relationship, di ba? Sa taong nagbagay na may mahalaga sa imo parte dati before. The same thing with those religious images like the rosaries, the image of Our Lady, of our Lord, and other at sa tuyong mga devotions, Bible, Ining mga Biblia, rosary, sacred images, mga tanda ini, tanganing pagirumdumon kita na magdanay kita sa kabanalan, sa karahayan. Na dayta mapasipara ang paggibunin karahayan sa kapwa-tao ta, magpatawad kita, na matakot kita na maggibuning karatan sa kapwa-tao ta. Pero kung may mga bagay na minsan napapasipara ta na iyan, garo baga parang sa tuya, come what may, kesira-sira. What will be, will be. Parang siring kaya nang nangyayari. Bahala na. Bahala na. Oo. Kaya baga parang, yung mga tandang iyan, parang wala na siyang value sa imo. Kaya kumbaga parang, ayan, okay lang yan dyan, nandyan lang yan, sinasaya dyan. So, ganun ang nangyayari. Kung may mangyayaring, hindi ko man sinasabi ng gabos na bagay, pero ikabaga, napakasimple lang. Pag mahalaga sa imo, i-treasure mo yan, papahalagahan mo, lilimpyahan mo, isasaray mo, di ba? So, you will take time. Okay. So, yun ang mga bagay Sige na po. yan. Opo, they're making love normal. Paano ta po pigtataawaning panahon ang pagpapasalamat sa Diyos as in pagkaminuotan sa laog kang pamilya, lalo na po ngunya na ang mga members kang pamilya igwa po ning kanya-kanyang priority sa buhay. Napaka kasi importante ang ladawan kang pamilya sa buhay ng mga Kristiyano and sa bilog na tao. Opo. Di ba? The very first thing siguro ko nata minukna ning Diyos ang pamilya ni Adan asin ni Eva, and that is because to protect every life of the family, no? Dahil ang minamawat ning Diyos is maka-establish siya ki komunidad ning civilization of love. Di ba? Because sa civilization of love dayan duman nagdadanay itong that was yan yung first source of love mo yung sa family, yan ang first source of love mo ang love, di ba? So pag nagdanay sa imo ang pagkamot na iyan, you will always reciprocate it with love, with goodness, di ba? Yun ang ibabato mo. The second is yung loyalty. When there is loyalty in the family, we'll always stick together. Okay. In spite of the weaknesses of every individual family,
nandoon yung loyalty mo that you will always treasure them and you will treat them as equal. Mhm. Di ba? So parang magde-devote ka pa rin sa kanila. So yun yung importante ng ladawan ng pamilya. But ano ang nahiling tao during the time kan history, di ba? Naglaog so kasalan, mas nagibabaw so community of death because of our selfishness and Mhm. self-centered, Mhm. di ba? So even in the family, that was the challenge today, di ba? Mas parang nawawala na nawawala na sa pagiging getting together, Mhm. mas na sa autonomy. Ako may karapatan ako, dapat ako lang. Mhm. Ako may karapatan na ako kasi aki na ako, sa edad na ako, si Ringkay ni. So we lose the value of being together as a family. Mhm. Okay. So yun ay nangyayari ng mga reality. Kaya nga, the Nazareth gives us the inviolability of the sacredness of life kan pamilya. So duman na mati ni Jesus, kung si Jesus, 'di ba? Nahiling niya ang pamilya niyang bako si Ringkay. Bako man madakula si Jesus din na marhay na tao. Aram niya. So mga inistorya niya sa mga tao, so pagtukdo niya, it is a life experience Mhm. based on his family. 'Di ba? So duman siya nakaukod sa pamilya. Okay. So kung ang enot sa pamilyang iyan, ang pamilya rum dumunta pirmi, he is not always the source of joy. So doon man ka pirmi, doon man ka magtatalubo na yan. Mhm. And you will always reciprocate it. Pag yan ang nakagisnan mo, as in yan ang naging pundasyon kan buhay nindo. Okay. Sige, partner. Then na po kami ni kahaputan, Father Numer. Unless may mensahe ka pa po sa tuyang mga paraan tabay, lalo na po sa mga miyembro kang pamilya, go ahead. Yes, ang nganyang Year of the Family, we will conclude it on June 26 in Rome, Okay. ang pagtatapos kang Year of the Family. Opo. Mhm. And napaka-importante kan pamilya because on the apostolic exhortation ni Pope Francis ang sa iyang Amoris Laetitia family, so joy of love, Okay. reminds us about the commitment so sa tuyang pamilya na means ngayon yun ang nawawara sa satuya. Mhm. So the value of family, di ba? Kaya nga din nahihiling ta sa ibang bansa, may mga to parents, yun ang nawawara. Sa Holy Family baga anong linaladawan sa satuya, may ama, may ina, may aki. Pero ngunyan na may mga harong, minsan may aki na walang magurang na ama't ina. May ama na may aki, may ina na may aki, or minsan may ama na parehas wala man na duwa, di ba? So these are the sad things about our present reality sa pamilya. And perhaps magayon sa ginibo ni Pope Francis because he gave emphasis na ang simbahan and every individual Catholic and every Christian faithful na may katungdan sinda natawan ning halaga as in importansya ang pamilya. Pero sa imo makukuha ang mga values, moral values na yan, spiritual values na yan, duman man sana sa simbahan. But ang enot na simbahan, iyo ang pamilya. Kaya kung ang magurang, they were not catechized about days in the nagsisimba, di ba? Di ba kung sinasabi ta, they are unchurched. Anong itutukdo Okay. mo sa pamilya mo? Di ba? Mhm. Correct. Ako maski pag ako nag-i-interview sa kasal, yun ang pinapa-memorize ko sa inda. Tataw ka ba magpangaji? Mhm. Kung even the simple how to make the sign of the cross, to pray our Father, Hail Mary, hiday mo aram, paano mo itutuklo yan sa aki? Mhm. Di ba? Opo. Kaya ako, Mhm. pirmi ko sinasabi sa mga kinakasal ko, any kind of love that it is not based on the redemptive love of God, bako yan pagkamot. It will become selfish. Because love can be sustained only in the love and in the love of Christ, in the love of God. Yun kung nagpakasal ka, because yun ang grasya na magdanay ka mo sa pagkamuot kan Diyos. Kaya pag nawara na ang Diyos, pag nawara na ang Diyos sa if God is pushed out in the picture of the family life, then masabi ka na you will always tell to yourself that this family life, this married life is a hell, sa roon ng impyerno. Sana mahiling kan kada pamilya na ang katuyuhan kan mag-agong is to bring each other and their children to heaven. Kaya lugod sana sa mga ama, sindaan maging, kasi sinda ang pinakapundasyon, sinda ang pinakakusog, sinda ang pinakaharigi, na sana
may mga ama tulad ni Noel Kasubago, ni Manoy Noel, Opo. na di siya nagsusupog. Express ang pagtubod ko. Yes. Oo. Express na nasa paagi kay ni mahihiling ta. The family, ako espemi ko sinabi, the family that prays together stays together. Mhm. The family that eats together lives together. And that is the purpose of the family. Okay. So you can always live together if we are always binded sa pagkamuot kan Diyos. Okay, thank you so much Father Numer sa pagtaupo Thank ng you. oras digdi sa toyong programa. Salamat din po sa Indo Gabos and God bless you all po sa Gabos na nagdadangog sa inyo. Nakikisumaro ang DCGB sa pagsilibrar kan World Meeting of Families.